Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр кун-ҫулӗ пирки каласа паракан, унпа ҫыхӑннӑ япаласене упракан Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши музейӗ ҫак кунсенче 10 ҫул тултарчӗ. Пӗчӗк, анчах пӗлтерӗшлӗ юбилея аваллӑх ҫӳпҫин аталанӑвне мӗн никӗсленнӗренпех пулӑшса пыракансем тата поэт пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн директорӗ Антонина Андреева уява уҫнӑ май вилӗмсӗр поэтӑн пурнӑҫӗнчи паллӑ самантсене аса илчӗ. Килнисене ентешӗн кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштаракан экспонатсем ҫинчен, музей ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗ. Тума тӑрӑшрӑмӑр мӗн хал ҫитнӗ таран ҫак 10 ҫул хушшинче. Темиҫе конкурс та тӑвас ӗмӗтсем пулчӗҫ, анчах та пурне те туса ҫитереймерӗмӗр. Ҫитес ҫул тепӗр конкурс йӗркелесе ярасшӑн. Остер хулине кайса килтӗмӗр. Кӑна эп тахҫанах ӗмӗтленскер, ҫак ӗмӗт тулнишӗн ҫав тери савӑнатӑп. Чи пысӑк парне вырӑнне йышӑнатӑп 10 ҫул хушшинче. Музей юбилейне паллӑ тума чылай ҫын пуҫтарӑннӑ. Вӗсем пурте поэтӑмӑра сума сӑвакансем. Тухса калаҫакансем Ҫеҫпӗл Мишшин литературӑра юлнӑ пуянлӑхӗ чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинче упраннине, ҫулсем иртеҫҫӗ пулин те ентешӗмӗр яланах ҫамрӑк, вӗри чун-чӗреллӗ пулса юлнине палӑртрӗҫ. Унӑн сӑввисене епле вӑй та сӳнтерейменнине, вӗсем пурнӑҫшӑн кӗрешме вӗрентнине асӑнчӗҫ. Пӗри ӑна калать, чӑвашлӑхшӑн ҫав тери хытӑ тӑрӑшакан ҫын тет. Тепри калать, калама ҫук чаплӑ коммунист тет. Тепри калать, халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетессишӗн хытӑ тӑрӑшнӑ вӑл тет. Тӗрлӗрен ӑнлансассӑн та эпир ӑна пӗр унӑн чунлӑхне, ҫынлӑхне пӗр пек курса ҫав тери пирӗншӗн хаклӑ ҫын тесе эпир Ҫеҫпӗле юрататпӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин сӑнарӗ пурнӑҫа пӗр вӗҫӗмсӗр юратма, телейлӗ пуласлӑха шанма вӗрентни ҫинчен поэтӑмӑр тӑванӗ Юрий Кузьмин каларӗ. Унпа вӑл тивӗҫлипех мухтанать. Ҫак музей вӑл пирӗншӗн тӑвансене пӗрле хутӑштарса тӑрать. Вот ҫавӑнта пиччесемпе, аппасемпе те хӑш-пӗр чух хӑнана ҫӳреме вӑхӑт ҫук, а музея чӗнсессӗн килетпӗр те пурте пӗри тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр. Уява килнӗ хӑнасем поэт сӑввисене чуна тивмелле вуларӗҫ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейри ҫиччӗмӗш класс ачисем вара ҫӗршыва юратма Ҫеҫпӗл Мишшинчен ырӑ тӗслӗх илме тупа турӗҫ, чӑвашла юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Эй, хура мана шуса анать ҫуна. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.